kau amalkan aja 3. Yang pertama istighfar, yang kedua solawat, yang ketiga la ilaha illallah. Istighfar itu membersihkan cawannya. Ini cawan kotor, kalau dituang air zam-zam ikut jadi kotor. Bersihkan dulu, membersihkan cawannya dengan istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Bisa 100 bagus, bisa 200 bagus, bisa 1000 bagus. Setelah istighfar, baru kemudian wangikan dia, harum semerbak. Mewangikannya itu sholawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Setelah dia wangi, barulah kau tuangkan air. Airnya itu adalah afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini masalah zikir ini, jangan karena mau ngejar cepat lalu bunyinya tak jelas. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Kata guru saya dulu, dia mursyid, namanya Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali Abdul Samad. Kalau engkau bingung banyak betul zikir, engkau pilih saja 3. Saya ijazahkan kepada engkau, kata dia. Apa itu Syekh? Kata saya, yang pertama istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 100 kali. Selepas itu apa? Selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad 100 kali. Selepas itu apa? Afdalul zikri, zikir yang paling afdal, la ilaha illallah 100 kali. Boleh lepas sembahyang 20, boleh sekali duduk 100. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan memperbanyak istighfar, Allah balas 3. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah makhraja, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya dibagi Allah kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Dengan suara yang pelan. Siapa yang dipanggil? Yang dipanggil adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Siapa yang menyuruh kita memanggil dia? Walillahil asma'ul husna, Allah punya nama yang baik-baik. Fada'uhu biha, maka panggillah dia. Itulah kenapa orang memanggil, meminta, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Rafi', Ya Mu'izz, Ya Muzil, Ya Sami', Ya Basir. Semua dia panggil. Saya pernah datang ke masjid, saya dengar jamaah itu sedang memanggil Ya Rahman, Ya Rahim, sampai di ujung-ujung Ya Ahad, Ya Somad. Kenapa dia ulang-ulang? Rupanya ustaz datang lambat. Kenapa kita mesti memanggil Allah? Sebab siapapun manusianya yang hidup di atas dunia ini punya masa lampau dan masa akan datang. Mengingat masa lampau sedih, mengingat masa hadapan takut. Kerana kita punya masa lampau sedih, orang tua miskin, hidup susah, sedih. Masa hadapan kita tak tahu entah apa yang terjadi esok. Takut, cemas, khawatir.
Tak ada yang pasti di dunia ini. Satu-satunya yang pasti di dunia ini satu. Apa itu? Ketidakpastian. Itulah cuma yang pasti. Maka kerana hidup serba tak pasti, maka dia meminta kepada Allah, Ya Rabb. Kalau dia katakan Ya Rahman, faqad wasaftahu birrahmah, wahai engkau yang sayang. Kalau kata dia Ya Aziz, faqad wasaftahu bil izzah, engkau yang ada kuasa. Tapi kalau kata dia Ya Rabb, tiga. Ya Rabb, engkau mencipta saya. Ya Rabb, engkau mengatur hidup saya. Ya Rabb, engkau yang memberi rezeki pada saya. Itulah kenapa di awal sembahyang, di awal solat, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabb, kenapa Rabb? Allah mencipta, Allah mengatur, Allah memberi rezeki. Tapi ketika kita katakan Ya Allah, faqad wasaftahu bi jami'i awsafihi bi kamalihi wa jamalihi. Bila kita katakan Ya Allah, maka kita sedang memanggil Allah dengan semua sifat-sifat yang sempurna. Sifat jamal, jamal indah, kamal sempurna. Jadi kalau ada orang namanya Jamal, indah. Kalau pakai alif Jamal, tapi kalau tak pakai alif Jamal, unta. Maka kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab manusia ni selalu merasa takut. Bila dia sedang belajar di sekolah, dia takut nanti tak boleh masuk universiti. Bila dah masuk universiti, dia takut lepas BA tak boleh ambil master. Lepas master, dia takut tak boleh ambil PhD. Lepas PhD, takut tak ada kerja. Lepas kerja, takut ditanya orang, bila berbini? Bila dah punya isteri, takut orang mula bertanya, bila punya anak? Bila dah punya anak, takut orang bertanya, anak ustaz berapa? 3. Lelaki perempuan? Lelaki. Kenapa tak ada anak perempuan? Selalu ada rasa cemas, selalu ada rasa takut. Apa beza takut dengan cemas? Kalau dekat itu takut, nanti lepas ini nak balik macam mana? Takut hujan lebat, takut tak dapat tempat parking. Itu dekat, masa yang dekat itu takut. Tapi kalau yang ditakutkan ini, macam mana nanti nak menikah, macam mana nanti anak ni boleh kerja, macam mana pula cucu saya nanti, macam mana pula nanti menantu saya, pada sesuatu yang amat sangat jauh, itu namanya cemas. Kalau semua dicemaskan, cemas, terlampau cemas, anxiety, maka manusia ni selalu ada rasa takut, rasa cemas. Untuk menghilangkan rasa takut dan cemas itu, maka orang guna khamar. Dia minum khamar itu untuk menghilangkan rasa takut. Khamar, rambut perempuan, itu kain yang menutup rambut itu, bahasa Arabnya khimar. Khimar, kain yang menutup rambut. Khamar, kalau diminum, menutup isi kepala. Kain yang menutup rambut, khimar. Kalau diminum tertutup isi kepala, khamar. Anggur dipijak-pijak mereka, selepas itu airnya, cecairnya ditampung, disimpan selama 7 hari, berbuih, itulah dia menjadi khamar, kena menutup isi kepala. Kalau sudah tutup isi kepala, dia tak lagi boleh membezakan mana kawan, mana lawan, mana sahabat, semua akan dia musuhi. Maka induk dari segala dosa adalah khamar. Ada orang disuruh pilih antara 3, minum khamar, berzina, membunuh. Dia fikir-fikir membunuh ni dosanya besar, berzina ni dosa besar,
merosakkan kehormatan orang. Maaf-maaf nanti boleh hamil punya anak, na'udzubillah. Ini besar, ini besar. Rasa-rasanya yang paling ringan khamar, maka dia minum khamar. Selepas dia minum khamar, dia pun lupa, dia pun berzina. Selepas berzina dia tersedar, dia takut, akhirnya dia bunuh. Tiga-tiga dia lakukan. Pintunya adalah khamar. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. 4. Sesungguhnya khamar, wal maisir judi, wal ansab menyembelih binatang untuk berhala, wal azlam dia ambil anak panah 3. Bila dia nak pergi, dia nak bisnes, nak berniaga, dia ambil anak panah 3, dia guncang. Anak panah tu bahasa Arabnya azlam, dia guncang. Pergi ke Putrajaya ke tak pergi? Pergi tak pergi? Pergi tak pergi? Dia guncang. Lepas tu jangan pergi. Dia tak pergi. Dia ambil, pergilah. Dia malas, dia guncang sekali lagi. Azlam. Maka bila Islam datang, tinggalkan azlam, langkahkan kaki, pergi ke Putrajaya. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa'tasamtu billah la haula wala quwwata illa billah. Jadi kenapa kita perlu bermunajat? Tadi yang mulia Tuan Imam mengatakan, Ustaz Abdul Somad, jamaah sudah berkumpul dari pukul 6 tadi. Sebab semua flyer iklan, semua jamaah suruh berkumpul pukul 6. Rupanya Ustaz datang pukul 9. Jadi selama menunggu apa yang dilakukan? Munajat, berzikir. Jadi namanya munajat. Apa beza munajat dengan zikir? Munajat memanggil, ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Dzal Jalal wal Ikram, ya Arhamar Rahimin. Sedangkan zikir, mulut menyebut, hati mengingat, fikiran sedar. Mulut menyebut, hati mengingat, fikiran sedar. Tasbih, zikir. Tahmid, zikir. Takbir, zikir. Tahlil, zikir. Istighfar, zikir. Salawat pun zikir. Makanya ada orang yang mencampur zikir. Tak ada yang salah. Oh, zikir tak boleh pakai lagu-lagu, Ustaz. Memasukkan lagu ke dalam zikir ni tak boleh. Jadi memasukkan lagu ke dalam zikir tak boleh. Tak boleh. Kenapa muazzin memasukkan lagu ke dalam azan? Ada lagu dalam azan? Ada. Kalau tak ada lagu dalam azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada lagu lah dalam tu. Kalau tak ada lagu dalam azan, macam mana bunyinya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu azan orang mengamuk. Imam baca ayat, ada lagu. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras, ada lagu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Suara saya sebetulnya tak elok, tapi mic di masjid ni mantap. Ada jenis mic ni yang Johan Musawaqah pun suara tak elok. Alhamdulillah gitu. Serak aja ada macam tu. Tapi Masya Allah mic ni luar biasa. Suara saya di sana jelas tak jelas? Alhamdulillah. Ada mic ni ke kita jelas, ke orang tak jelas. Tapi di sini alhamdulillah semua saya dengar jelas, alhamdulillah. Maka masjid tu mic ni penting. Imam guna mic, muazzin guna mic, khatib Jumat guna mic, tarhim assalatu wassalamu alaik guna mic, tazkirah guna mic. Maka kalau mic-nya elok, maka insya-Allah ada mic ni kita dengar, oh, ustaz bagi tazkirah, selepas tu kita tanya, apa yang disampaikan ustaz tadi? 2. Apa? Assalamualaikum buka, Assalamualaikum tutup. Tak ada yang boleh kita tangkap apa yang dia sampaikan. Inilah pentingnya. Maka memasukkan lagu ke dalam zikir boleh. Solawat pun juga begitu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. 6. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Memasukkan lagu ke dalam salawat boleh, memasukkan lagu ke dalam zikir boleh, tapi tak semua orang suka lagu. Ada orang yang tak nak berlagu. Saya tak suka yang zikir guna lagu-lagu, saya tak nak berlagu. Okey, tak apa-apa. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah. Ada orang yang berzikir dia tak nak bersuara. Saya kalau bersuara bising, saya nak berzikir dalam hati saja. Boleh, sila. 3 pilihan. Nak guna lagu, nak bersuara, nak tak bersuara pun tak apa-apa. Saya tak berzikir guna mulut, mulut tak bergerak, saya diam saja. Namanya zikir khafi dalam tariqah Naqsyabandiyah. Hanya Allah Allah saja di dalam jantung. Allah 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 Allah. Tak berbunyi, tak bersuara. Jadi kalau nampak kawan di sebelah tak berbunyi, tak bersuara, belum tentu berzikir. Boleh jadi tertidur. Tapi kita husnuzan. Saya selama bagi tazkirah belum pernah saya marah pada jamaah yang tertunduk. Saya husnuzan. Mungkin zikir itu dah masuk ke dalam hati dia. Dan zikir. Lepas ustaz bagi tazkirah, dia pun terjaga. Kenapa cepat betul kata dia? Apa guna kita berzikir? Munajat. Guna kita berzikir, kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Dengan banyak berzikir hati menjadi tenang. Semakin besar bandaraya, semakin ramai manusia, semakin banyak hospital, semakin banyak doktor, rupanya penyakit bukan makin sikit, makin banyak. Kenapa orang pergi menyanyi? Apa yang diinginkan orang pergi mendengar music, konsert? Dia ingin tenang. Dia nyanyi pop tak tenang, R&B tak tenang, Metallica tak tenang, minum racun baru tenang. Bukan tenang, mati. Yang menenangkan hati hanyalah zikir, tasbih, tahmid, takbir, salawat, istighfar, semua zikir. Saya dengar kata Ustaz Fulan yang paling elok istighfar, ya. Saya dengar kata Habib yang paling elok salawat, betul. Saya dengar kata Tuan Guru yang paling elok tahmid, tasbih, betul. Itulah Ustaz Abdul Somad. Saya dengar semua elok, terus belum ada satu pun yang saya amalkan. Kata guru saya dulu, supervisor saya masa ambil PhD di Sudan, dia mursyid, namanya Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali Abdul Somad. Kalau engkau bingung banyak betul zikir, engkau pilih saja 3. Saya ijazahkan kepada engkau, kata dia. Apa itu Syekh? Kata saya. Yang pertama istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 100 kali. Selepas itu apa? Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 100 kali. Selepas itu apa? Afdalul zikri, zikir yang paling afdal, la ilaha illallah 100 kali. Boleh lepas sembahyang 20, boleh sekali duduk 100. Tapi jangan kerana nak cepat, anggap ni ada hutang, ada beban berat, lalu beristighfarnya cepat.
Pelan-pelan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan memperbanyak istighfar, Allah balas 3. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah makhraja, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya dibagi Allah kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Makanya kadang ada orang amalnya tak banyak, hanya istighfar saja. Saya pernah berjumpa dengan tuan guru, selama saya duduk dengan dia istighfar saja. Astagfirullah, astagfirullah. Apa kabar tuan guru? Astagfirullah. Sehat alhamdulillah. Astagfirullah. Orang kalau banyak beramal merasa dia sudah hebat, merasa penghuni surga. Tapi kalau orang beristighfar dia merasa banyak dosa. Lebih baik kita merasa penghuni neraka banyak dosa sehingga menengok orang lain mulia, daripada kita merasa diri mulia, orang lain semuanya neraka. Sekarang ni ada orang yang masuk surga itu cuma dia, bini dia, mertua dia. Surga yang seluas itu isinya cuma 3. Kita ni semua masuk neraka. Maulid Nabi masuk neraka, Isra Mi'raj masuk neraka, nuzul Quran masuk neraka, tarekat masuk neraka, berzikir bersama masuk neraka. Semua bid'ah. Semua bid'ah. Semua orang masuk neraka. Tengok muka kita, neraka. Padahal bila kita buka Al-Quran, yang pertama kali sifat nama Allah, tak ada Allah mengatakan Bismillahil Muntaqim, tak ada. Bismillahil Azizil Jabbar, tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Pezina, peminum khamar, pejudi, pembunuh, penjahat, putus asa menengok hidup. Bila dia buka Quran, Bismillahirrahmanirrahim, rahmah. Cuba tengok sifat Allah yang ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kasih sayang. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Datang seorang pezina, pembunuh masa Bani Israel. Dia sudah membunuh 99 orang. Wahai pendeta Yahudi, ya, saya sudah membunuh 99 orang. Apakah Tuhan mengampunkan dosa saya? Kata pendeta Yahudi, kamu masuk neraka. Dia cabut pisau. Kalau begitu kamu yang ke-100. Dia bunuh, lengkap 100. Dibunuh masuk neraka, tak dibunuh hati kita sakit, bunuh sekali masuk neraka juga. Tapi bila datang Islam, ma min muslimin yuznibu dzamban, siapa saja yang berbuat dosa, summa yatatahhar, mandi taubat. Niatnya, saya niat mandi taubat. Di mana nak mandi? Oh, di Putrajaya senang. Ini dekatnya ada air. Mandi. Cuba agak ke tengah sikit. Bukan cuma dosa hilang, engkau hilang sekali. Mandi taubat. Selepas mandi taubat, kalau kata doktor tak boleh mandi, rematik, nanti sakit tulang, wuduk saja, wuduk. Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum, basuh muka, wa aydiyakum ilal marafiq, tangan sampai siku, wamsahu bi ru'usikum, kepala sampai telinga, wa arjulakum ilal ka'bain, kaki sampai mata kaki. Wuduk pun tak boleh. Kata doktor jangan kena air. Bila kena air, mati. Tayamum. Tayamum pun tak boleh, tangan tak bergerak. Kita tayamumkan. Ditayamumkan tak boleh, kita sembahyangkan. Tak boleh lagi. Selepas bersuci sembahyang sunat taubat 2 rakaat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Perlukah kita sebut dosa kita apa? Tak usah sebut. Tak usah sebut dosanya apa. Apalagi kalau sembahyangnya di Masjid Putrajaya. Jangan sebut dosa kuat-kuat.
Usolli sunnatat taubat, jual dadah 3 kilo. Allah, polis di sebelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup dalam hati. Usolli sunnatat taubat raka'atain lillahi ta'ala. Termasuk kepada isteri pun tak boleh tahu. Bila isteri tanya, apa dosa abang? Dosa abang sebanyak pasir di pantai, sebanyak bintang di langit. Cukuplah Allah saja yang tahu. Yang lain-lain nantilah kita bahaskan. Kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Siapa lagi antara kita ni yang tak ada dosa? Semua kita ni, kullu bani Adam, semua manusia ni khata'un, pernah salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang pernah bersalah adalah orang yang balik ke jalan Allah. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, tubu ila Allah, kembalilah ke jalan Allah, taubatan nasuha. Taubat nasuha. Nasuha 3 huruf. Nasoha. Nasoha, bila kita ambil parang panjang, kita potong sarang lebah di atas kayu tualang, dia jatuh ke bawah, ditampung dengan kain tipis, ditapis. Apa yang tergantung di atas? Ranting kayu tergantung, anak lebah tergantung, lilin lebah tergantung, sampah tergantung. Keluar madu yang jernih masuk ke dalam cawan. Itulah dia taubat nasuha. Semuanya ditapis, semuanya bersih. Berapa kali Nabi Muhammad SAW bertaubat? Wallahi demi Allah, inilah astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih. Saya bertaubat kepada Allah mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Ini kita kadang dosa banyak, bertaubat, istighfar pun macam cepat. Saya kalau dah menengok orang istighfar, apa yang dia baca? Salah satu sebab kenapa zikir terlampau cepat, kerana tidak dilafazkan di mulut. Maka yang menolong kita supaya pelan, dilafazkan di mulut. Sembayang pun begitu juga. Ada sahabat Nabi namanya Khabbab. Ya Khabbab, ya, engkau kalau sembayang pernah engkau sembayang dengan Nabi? Ya, saya sembayang dengan Nabi. Nabi itu kalau sembayang mulutnya bergerak apa tidak? Kata Khabbab, Nabi itu kalau sembayang mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu mulut Nabi bergerak? Bittirabi lihyatih. Saya tengok janggut dia bergoyang. Kenapa janggut dia bergoyang? Sebab rahang dia bergoyang. Kenapa rahang bergoyang? Sebab mulut membaca. Itu iftitah tu paling sikit 4 nafas. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nabi membaca Al-Fatihah 7 nafas. Hadisnya riwayat Muslim. Yang meriwayatkannya Anas bin Malik. Dia mendengar Nabi membaca 7 nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada orang sekarang iftitah Fatihah ayat 1 nafas. Itu bukan mazhab Hanafi, bukan mazhab Maliki, bukan mazhab Syafi'i, bukan mazhab Hambali. Itu mazhab Valentino Rossi. Macam mana sembahyang? Duduk di antara 2 sujud. Duduk antara 2 sujud itu yang kita minta kepada Allah 8. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. 8. Di antara sembahyang dari iftitah sampai salam, itulah permintaan yang paling banyak antara 2 sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni
wahdini wa'afini wa'afani. Banyak orang yang tak sedar. Tuk, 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 tuk. Nabi panggil, ta'al, kata Nabi. Apa kata Nabi SAW? Irji' ila salatika fa innaka lam tusalli. Engkau ulang sembayang engkau kerana sembayang engkau tidak sah. Dia sembayang, dipanggil Nabi 2 kali. Irji' ila salatika fa innaka lam tusalli. Ulang sembayang engkau tidak sah. 3 kali. Kata dia, macam mana sembayang yang sah itu? Hatta tatma'inna qa'iman, kalau tegak ada tumakninah. Hatta tatma'inna raki'an, kalau ruku' ada tumakninah. Hatta tatma'inna qa'idan, kalau duduk ada tumakninah. Hatta tatma'inna sajidan, kalau sujud ada tumakninah. Kenapa orang tak ada tumakninah? Sebab tidak sembahyang berjamaah. InsyaAllah kalau dia sembahyang berjamaah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, InsyaAllah ada tumakninah. Apalagi di Masjid Putrajaya ni, tumakninah. Ustaz Samad tadi kenapa tak ikut? Saya lambat. Ustaz kenapa tak sembahyang berjamaah dengan kami? Saya musafir. Saya jawabnya banyak. Perlu 1000 dalil kepada orang yang berdalih, dia akan tolak dengan 1001 dalil. Tapi bagi orang yang hatinya lembut, cukup 1 dalil saja. Maka kalau dengan mengaji hati jadi lembut, kalau dengan mengaji zikir jadi khusyuk, kalau dengan mengaji kita boleh bersama, teruskanlah mengaji. Tapi kalau dengan mengaji hati menjadi keras, merasa kita yang paling banyak dalil, merasa kita paling hebat, yang paling banyak dalil itu adalah AI. Lebih hebat daripada Ustaz Abdul Somad. Dia ingat semuanya. Tapi AI tak ada perasaan, AI tak ada mazhab, AI tak ada niat, AI tak ada iman. Karena yang beriman hanya yang punya qalbu, yang punya roh. Inilah yang sedang kita jaga dengan zikir ini. Zikir itu di mana letaknya? Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Qalb. Yang lapisan yang di luar namanya sadr. Alladzi waswisu fi sudu. Sudu itu ini, bukan yang nak makan spoon itu. Sudur. Yang lapisan yang luar ini namanya sadr. Yang agak masuk ke dalam namanya qalb. Qalb dari kata qallaba yuqallibu, berbalik-balik. Kalau saya nak suruh penuntut, mahasiswa, pelajar, cuba balik, qallib, qallaba yuqallibu, berbalik-balik. Awak kenapa belum nikah? Itulah Ustaz, berbalik-balik. Kadang nak nikah, kadang tak nikah. Pagi nak nikah, malam tak nikah. Akhirnya berbalik-balik. Kenapa engkau belum juga nikah? Saya dengan bakal istri saya beza keyakinan Ustaz. Hah? Beza keyakinan, beza agama? Enggak, saya yakin dia tak yakin. Berbalik-balik hati. Maka kita selalu minta pada dia, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati, tsabbit qalbi. Mesti betul baca doanya. Tsabbit qalbi, pakai qa. Ini yang belum mengaji. Tsabbit qalbi. Maknanya tambatkanlah anjingku. Anjingnya yang istiqomah. Sebab dia minta doa. Maka betul makharijul huruf, tsabbit qalbi ala dinik. Yang lebih dalam lagi, fuad. Nabi Muhammad SAW sudah sampai pada level fuad. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Ketika dia dalam Sidratul Muntaha, ketika dia Isra Mi'raj, yang memandang itu adalah ma kadzabal fuadu ma ra'a. Fuadnya tidak mungkin berdusta tentang apa yang dia tengok. Yang lebih dalam lagi, lapisan luar sadr, agak dalam qalb, lebih dalam lagi fuad, lebih dalam lagi sir, rahasia yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Meminta kepada Allah supaya hati kita ini dijaga. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad ini jangan hanya pandai bercakap, tapi juga mengamalkan apa yang dia sampaikan malam ini. Mudah-mudahan apa yang selalu kita dengar
apa yang selalu kita cakapkan, apa yang selalu kita fikirkan, apa yang selalu kita tengok, apa yang selalu kita bayangkan, itulah nanti yang akan datang bersama kita ketika kita sedang berada di hospital, ketika kita sedang berada di bilik, ketika kita sedang tua, ketika kita sedang bersama, ketika kita sedang sendiri, saat malaikat maut mencabut nyawa kita, yang terdengar di telinga adalah la ilaha illallah. Makanya selalu afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa engkau tadi waktu berzikir saya tengok bergoyang kepala? Dah, saya pun tak tahu. Saya tengok sebelah kanan bergoyang, kiri bergoyang, saya goyang pula. Kalau dia ikut orang berzikir yang bergoyang kepala, goyangnya itu kepada la, tidak la ilaha. Tidak ada pokok kayu yang disembah, tidak ada batu yang disembah, tidak ada hantu yang disembah, tidak ada manusia yang disembah. La bashar wala hajar wala syajar wala samar, la ilaha illallah. Macam palu, macam hammer, macam penokok yang dipukulkan ke tangkai jantung, menghalau segala darah-darah hitam, bisikan-bisikan yang ada dalam jantung. Kalau kita memotong ayam, selepas kita potong ayam, kita belah dada ayam, di dalam tu ada macam jantung pisang kecil, kita belah, ada darah di dalam, menggumpal darah. Begitulah setan masuk ke dalam jantung. Jantung ke hati, Ustaz. Hati yang di tengahnya, ini hati, liver. Kalau yang di sini sebesar jantung pisang, sebesar genggaman. Saya kurus, jantung saya sebesar ini. Kalau ada orang yang tangannya besar, sebesar itulah jantung dia, berdegup dan berdetak. Itulah hidup kita. Makanya kenapa si fulan masih hidup? Ada orang pengsan, didengar. Bila nampak suami mula tak berbunyi lagi, tak nampak ada lagi, tak ada bergerak, dengarkan. Nanti malam cuba tengok dia tidur, tak bergerak, cuba dengar. Tiba-tiba dia dengar keluar suara, I love you. Ala fil jasadi mut'ah, ketahuilah di dalam badan ni ada seketul, ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh, kalau dia baik yang lain ikut jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak yang lain ikut jadi rosak. Kesitulah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi bukan wajib. Sesiapa yang tak mau, dia tak apa-apa. Ada orang yang berzikir kepalanya tak bergerak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan mesti begitu. Dia gerakkan elok, kepala dia tak bergerak, tak apa-apa. Kenapa? Karena yang penting adalah hati dia mengingat, mulut dia menyebut. Makanya kadang orang petik tasbih menyebut. Mana dalil kita bertasbih? Nabi hanya mengucapkan subhanallah, subhanallah, subhanallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Betul, tak salah. Kalau zikir kita hanya 3 bolehlah pakai tangan. Tapi kalau zikir 1000, macam mana zikir 1000 guna tangan? Macam mana sahabat Nabi dulu berzikir 1000? Dia ambil tali, dia buat 1000 simpul, alfa uqdah, 1000 simpul. Sebelum tidur dia petik simpul tu 1000 kali. Subhanallah, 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 subhanallah. Siapa beramal macam ni? Abu Hurairah. Di mana boleh kami tengok kitabnya? Kitab Syiar A'lam An-Nubala. Siapa yang menulisnya? Apakah dia orang yang terpercaya? Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi sangat ketat dalam masalah periwayatan hadis. Jadi kalau ada puan-tuan yang menyimpul 1000 simpul tali, sebelum tidur malam dia petik 1000 simpul tali, saya 1000 simpul sudah saya siapkan Ustaz Abdul Somad, tapi baru 5 dah tertidur. Innamal a'malu
Niat dia dah sampai, buat aja 1000 simpul. Nanti bila berapa yang dapat, supaya kalau kita mati dalam keadaan memegang simpul-simpul zikir. Sekarang orang mati bukan memegang simpul Instagram, TikTok, memegang simpul remote control, memegang simpul zikir dilupakan. Apa yang diperolehi dengan istighfar ini? 6 janji Allah dalam Al-Quran. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Diampunkan Allah. Yusilis samaa'a 'alaikum midrara. Turun hujan sebagai rahmat. Wa yumdidukum bi amwalin, dapat harta. Wa banin, dapat anak-anak. Wa yaj'al lakum jannatin, diberikan kebun-kebun. Wa yaj'al lakum anhara. Hadis 3, ayat Quran 6. 9 balasan Allah. Dan Allah kalau membalas, innaka la tukhliful mi'ad. Yang kedua amalan solawat. Solawat banyak. Kita pun dah menjadikan solawat ini sebagai doa. Ada solawat daibai, ada solawat burdah, ada solawat simtud durar habsyi, ada solawat Ja'far al-Barzanji, ada salawat Diyaul Lami, ada salawat Tibbil Qulub, ada salawat Badar, ada salawat seelok-elok salawat ma'thur yang diriwayatkan oleh Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Salawat Ibrahimiyah kita baca dalam sembahyang. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, dihapuskan 10 dosa-dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan. Mudah-mudahan kita mendapatkan itu selepas balik daripada majlis munajat Putrajaya ini, insyaallah. Yang ketiga, afdalul zikri sa'afdal zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jelas mana yang panjang, mana yang pendek. La ilaha illallah. Abdus Somad, mulut mesti bergerak. Abdus Somad. Putrajaya, bibir mesti bergerak. Putrajaya. Tapi la ilaha illallah, mulut bibir tak mesti bergerak. La ilaha illallah. Kenapa? Karena waktu kita nak mati, menggerakkan mulut pun paling berat. Seandainya mati itu mesti menggerakkan mulut, Abdul Somad, banyak orang mati su'ul khatimah. Mulut tak mesti bergerak, bibir tak bergerak, hanya lidah. La ilaha illallah. Maka bila dah nampak lidah dia bergerak, nampak lidah dia dah tertarik, nak tertarik ke dalam, sebab orang meninggal tu lidahnya tertarik ke dalam. Kalau dah nampak lidah dia bergerak walaupun tak ada suara, la ilaha illallah, cukup, jangan ganggu lagi. Tapi kalau dia mengigau, meracau, dia tanya, mana surat tanah, kata dia. Bisikkan ke telinga sebelah kanan. Talqin sunnah. Dalilnya mana? Laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan mati sakratul maut, nazak, talqinkan ke telinga. La ilaha illallah. Jangan takut cerita mati. Banyak suami takut cerita mati pada isteri, isteri pun takut cerita mati. Jangan, sebab nanti bila dia datang semua terkejut, anak lari, isteri tak tahu nak buat apa. Buat latihan. Malam ni bolehlah cuba-cuba. Nanti subuh pukul 4.30, pukul 5.30
Bila nampaknya dia tak ada nak jaga subuh, cubalah tinggal sebelah kanan. La ilaha illallah. Dia pun terkejut. Apa ni kata dia? Khawatirnya kita nak bergurau, malaikat serius. Mudah-mudahan kita semua mati husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sakaratnya mabuk. Dari kata sakar, macam orang mabuk, hilang ingatan. Maka tengoklah macam mana orang susahnya sakarat. Ada mata begini, ada macam-macam. Sampai diambil daun kelor, dipukulkan, tak juga mati. Batangnya dipukulkan, mati. Saking susahnya mati. Tapi ada orang-orang yang senang saja, bergerak aja bibirnya sikit, la ilaha illallah, mati. Itu maka dibacakan Yasin. Apa kata Imam Al-Hafiz Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, nama tafsirnya Al-Quranil Azim, la tuqra'u fi amrin asirin. Kalau surah ini dibacakan pada perkara yang susah, pada perkara yang payah, illa yassarahullah, dimudahkan Allah. Itu maka kalau ada di rumah, hospital, di bilik, susah, jangan ribut, jangan bising. Yang tak nak baca doa, keluar semua. Yang ada di dalam tu senyap. Satu orang baca Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Quranil Hakim. Kita dah banyak cuba. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad yang Ustaz bacakan kemarin tu, alhamdulillah. Macam mana? Mati. 2 gendangnya, kalau tak hidup mati. Kalau kita menjenguk orang yang nak meninggal sakratul maut, cakap kita yang elok-elok. Kalau tak, jangan menengok. Ni kalau macam ni nampaknya tak sampai Jumaat selesai ni. Game is over ni. Jangan. Kalaupun mendoakan yang kira-kira doa tu menyinggung perasaan, jangan kuat. Ini kadang ada orang, ya Allah, kalau hidup ini baik bagi dia, panjangkan umurnya. Tapi nampak kalau tersiksa, matikanlah dia. Memang cakap tu betul, tapi bagi keluarganya, kau doakan dia mati. Ya Allah, kalau umur dia panjang, panjangkanlah umurnya, jadikan amal soleh. Tapi kalau berat bagi dia, jagalah perasaan orang. Kadang kita ni sebab menengok, itulah pentingnya kita melatih diri supaya kita tenang. Saya tentang masalah mati ni tak ada saya rahasia-rahasia. Ini bilik tempat tidur, di atas tu dah saya buatkan yang paling atas sekali. Itu ada beg warna hitam, ada 3 helai kain kafan. Waktu umrah dulu dah dibasuh dengan air zam-zam. Nanti bila saya mati, itu untuk kafan saya. Dah saya tulis semua. Nanti yang memandikan saya si fulan, yang memegang kepala saya waktu di bawah si fulan, yang memegang pinggang si fulan, yang memegang kaki si fulan. Waktu melepas tu jangan panjang-panjang tazkirah. Sekarang banyak orang melepas orang meninggal, tazkirah sampai 5 orang. Apa panjang-panjang? Kalau dia orang baik, cepat jumpakan dia dengan amal kebaikannya. Kalau dia orang tak baik, cepat lepaskan beban dari pundakmu. Maka hanya setakat mohon kepada hadirin hadirat, jiran, kawan, sahabat semua, mohon maaf bila ada silap salah. Kami daripada ahli waris akan membayar hutang piutang yang besar-besar nanti, yang kecil-kecil dulu. Selepas itu kita minta izin, bismillah tawakkalna 'ala Allah. Kena kita jumpakan dia dengan kebaikannya. Supaya apa? Supaya orang ini mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak putus kita ini mengingat. Ya, sebagai manusia tentu Ustaz Abdul Somad pun ada lupa juga. Ya, lalai. Macam mana zikir itu? Macam meniti pematang di tengah sawah. Ini sawah, padi. Ini padi. Di tengah ini ada tanah liat, tempat orang memikul padi. Kadang-kadang jatuh ke kanan, naik balik. Kadang-kadang licin di tanah ni, jatuh, naik balik. Kadang-kadang jatuh, naik balik. Begitulah zikir. Kadang lupa, ingat, astagfirullah. Kadang lupa, ingat balik. Kadang lupa, ingat balik. Jangan sudah licin, jatuh, masuk pula ke dalam kolam, menangguk-nangguk ikan pula. Lupa apa tujuan. Tujuan kita membawa padi sampai ke tepian. Setelah itu barulah kita selamat.
beban kita ni kita bawa, barulah kita sampai. Saya ni suka juga menonton YouTube. Orang-orang yang tak Islam tu saya tonton juga. Saya nak tengok macam mana mereka menghilangkan beban fikiran. Saya nak tengok macam mana. How you can stop your mind. Bagaimana menghentikan fikiran. Kata dia, pejamkan mata, tahan nafas, tarik, tahan, keluar dari bawah. Nafas kita ni dua. Ada nafas tarik ke atas, hembus, tarik, hembus. Rupa-rupanya dia mengajarkan bagaimana supaya fokus pada nafas. Fokus pada nafas sehingga lupa yang lain. Lupakan yang lain, lupakan masalah, lupakan bini, kata dia. Lupakan semua, lupakan elektrik, lupakan hutang, lupakan kereta, lupakan rumah, fokus pada nafas. Kita tidak diajarkan fokus pada nafas. Kita disuruh berzikir. Kita fokus dengan zikir kita. Makanya kalau ada orang yang ikut tariqah, tariqah artinya cara berzikir mengingat Allah. Ada tariqah itu Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, tariqah Syadziliyah namanya. Zikirnya banyak, zikir pagi, zikir siang, zikir petang. Ada tariqah itu namanya tariqah Abdul Karim Samman, namanya tariqah Sammaniyah. Ada tariqah itu namanya tariqah Abdullah Syattari, namanya tariqah Syattariyah. Ada namanya tariqah itu Imam Bahauddin An-Naqsyabandi, namanya tariqah Naqsyabandiyah. Tapi semuanya sama, dia mengajarkan kita untuk banyak mengingat Allah. Kalau kita ingat pada Allah sesuai dengan janji Allah, idza dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Kalau dia mengingat aku bersendirian, aku pun mengingat dia sendirian, kata Allah. Itulah dalil zikir orang sendiri. Jadi kalau ada orang berzikir tengah malam sendiri, itu dalilnya. Bagaimana pula orang yang bermunajat di Masjid Putrajaya beramai-ramai dari pukul 6, 7, 8, 9 tadi? Mana dalilnya? Idza dzakarani fi malain. Kalau mereka berzikir mengingat aku beramai-ramai, hadis qudsi, hadis sahih, dzakartuhu fi malain khairum min malaihim. Aku pun akan mengingat, menyebut mereka di majlis yang lebih ramai. Allah bersama malaikat menyebut-nyebut kita malam ini. Mudah-mudahan kita termasuk majlis yang dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Hai malaikat, dulu waktu aku mahu menciptakan manusia, kalian semua komplain, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa engkau ciptakan mereka? Mereka akan berperang, mereka akan berkelahi, mereka akan menumpahkan darah, mereka akan membuat kerosakan. Tapi malam ini tak ada yang berperang, tak ada yang berkelahi, tak ada yang menumpahkan darah. Kalaupun ada tumpah darah, nyamuk, tapi nyamuk pun tak masuk. Semua berzikir, semua mengingat Allah. Macam mana kalau mulut saya berzikir tapi hati saya lalai? Lebih elok daripada tak berzikir sama sekali. Berselawat, ada orang berselawat. Cubalah tengok di samping Masjidil Haram, di dekat-dekat hotel tu orang pegang tasbih, banyak tasbih zikir sambil menengok orang. Nampaknya anak gadis lalu kencang tasbih. Lebih baik berzikir mulut walau hati lalai daripada tak berzikir sama sekali. Allah Maha tahu siapa yang ada tahu dalam hati kita. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Kami tahu apa yang berbisik-bisik dalam hatimu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Jangan katakan Allah di dalam. Allah mawujud bila makan. Allah ada tanpa tempat, dekat tak bersentuh, jauh tak berjarak. Begitu ulama dulu menggambarkan, menunjukkan bahwa Allah ada tanpa tempat. Sebab tempat itu makhluk, tak mungkin Allah bertempat. Maknanya Allah hulul, berdiam pada makhluk. Allah tidak di atas arsy. Lalu apa makna Ar-Rahman alal arsy istawa? Maknanya Allah maha kuasa atas segala makhluknya. Makhluk yang paling besar adalah arsy. Maknanya Allah kuasa. Kalau Allah menciptakan arsy, lalu kemudian dia berpindah, maka sifat 20 wujud, qidam, baqa,
mukhalafatuhu lil hawadis. Kita berzikir bukan nak terbang di atas awan. Kalau ada orang berzikir nak terbang, itu namanya zikir Superman. Kita berzikir bukan nak berjalan di atas air. Untuk apa lagi kita berjalan di atas air? Dah ada jembatan. Kita berzikir ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ilahi ya Allah, anta maqsudi. Kami tidak ingin kebal, kami tak ingin berjalan di atas air, kami tak ingin menjadi apapun. Kami hanya ingin supaya hati kami tenang ketika kami dalam keadaan kena musibah, ketika kami dalam keadaan susah, hati kami tetap lapang karena kami tetap bersama dengan Engkau. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang hatinya lapang karena berzikir, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tadi saya mula bercakap ni pukul 9, sekarang sudah pukul 10. Dari mana Ustaz tahu? Dari tadi saya tengok ni dah 60 minit saya bercakap. Di mana-mana saya bagi tazkirah 60 minit. Sebenarnya di Masjid Putrajaya ni cukup 30 minit kerana airnya kecil aja. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang saya sampaikan ikhlas dari hati, maka akan sampai ke hati jamaah, diamalkan. Zikir ajaztukum kama ajazani asy-syekh al-ustaz ad-doktor Umar Al-Ma'ruf Ali, sebagaimana Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali mengijazahkan kepada saya istighfar, solawat dan la ilaha illallah, begitu jugalah saya ijazahkan zikir ini kepada semua jamaah yang berhadir malam ini. Mudah-mudahan kita amalkan, mudah-mudahan kita semua diberikan Allah istiqamah iman dan Islam. Ya muqallibal qulub, engkau yang membalikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Allahumma rzuqna qalban syakira, berikanlah kami hati yang bersyukur, wa lisanan dzakir,